Sebanyak 3.000 guru honorer di Kalimantan Selatan akan diberikan honor pokok oleh Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan. Honor pokok nang diberikan kepada guru honorer baik di tingkat SMA, SMK wan SLB ini masing-masing sebesar 2 juta rupiah sabulannya. Sebanyak 3.000 guru honorer di Kalimantan Selatan akan diberikan honor pokok oleh Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan. Honor pokok nang diberikan kepada guru honorer baik di tingkat SMA, SMK wan SLB ini masing-masing sebesar 2 juta rupiah sabulan, nang pendanaannya diambil melalui anggaran pendapatan belanja daerah. Demikian dipadahakan Kepala Bidang Bina Ketenagaan Pendidikan Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Abdul Rahim, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 31 Januari 2020. Menurut Abdul Rahim, guru honor tersebut nantinya dibayarkan sesuai peraturan gubernur, wayah ini sudah dilaksanakan hanya menunggu aturan pergub. Pembayarannya kemungkinan bisa dilaksanakan, ujar Abdul Rahim, di bulan Februari 2020. Sedangkan menurut pembahasan bersama Kemendagri, bila guru honorer mengajar 18 sampai 20 sejamnya, maka akan diberikan tambahan sesuai Permendikbud nomor 15 tahun 2018, dapat tambahan sebesar 10% dari honor 2 juta rupiah. Jika 21 sampai 23 jam akan ditambah 20%, untuk 24 sampai 40 jam dibayar 30%. Makanya regulasinya tadi kita rubah. Karena di regulasi yang di Pergub tahun 2017 itu masih ada guru yang sekolah swasta. Ya. Nah, sebenarnya sekolah swasta itu diselenggarakan oleh masyarakat. Jadi subsidi, kalau subsidi itu kan sebenarnya harus setahun sekali. Ya. Nah, Berarti guru yang di swasta itu dikeluarkan dari negeri ini, Pak? Dikeluarkan, cuma kita masukkan di dana BOS, tetap di pembayaran di dana BOS. Oh, tapi Dana yang ada di APBD kita alihkan ke dana BOS. BOSDA. Iya, iya. Bang, berarti secara keseluruhan kita ini masih menunggu dari pusat itu lah, dana DAK itu lah. Yang dari dana DAK kita menunggu dari pusat dulu arahnya. Tapi kalau di daerah tetap jalan lah. Tetap jalan. Jadi kalau sudah ada di pusat, nanti kita bisa anggaran yang di APBD ini kita bisa arahkan ke pembangunan lainnya. Abdul Rahim menyatakan bila guru honor GTT wan PTT di Kalimantan Selatan ada sekitar 3.900, mulai dari tingkat SMA, SMK, wan SLB. Untuk guru sekolah swasta, dialihkan anggarannya ke dana BOSDA.